evladımı öldürdü o. Kısas hakkımdır. Hakkımı alacağım. Korkut! Ana. Hata yapmaktasın dayı. Nefesini yorma. Eğer içinde azıcık iman kaldıysa şehadet getir. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. İyiyim ben evladım. Git gerekeni yap. Hadi. Merak etme. Sen burada kalasın. Ben onların anladığı dilden konuşacağım. Tamam. Haymana da Gündoğdu da ortalarda yok. Belli ki onları zorla içeride tutarlar. Bize yardım eyle Allah'ım. Doğan, Bamsı, Turgut. Vakit cenk vaktidir. Ertuğrul'u koruyun yiğitlerim.